Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Miele marka çamaşır makinenizin şaftı kırıldıysa nasıl tamir edilir? Çözüm yolu nedir? Bunu anlatacağız. Videonun başından belirteyim. Şaftınız kırıldıysa, Spider'da diyorlar buna, parçasını bulmanız biraz zor. Bulsanız da servis sizden çok yüksek rakamlar talep ediyor. Rakamlara inanamazsınız. Genelde servisin sunduğu çözüm kazanın komple değişmesi. Bu yüzden şaftı kırılan Miele'ler genelde hurdaya ayrılıyor. Şanslıysanız çıkma bulabilirsiniz. Onun için de bayağı bir şanslı olmanız lazım. Biz ne yaptık? Yeniden imal ettik. Başlayalım. Nasıl yaptık? Bir ölçüm yapmanız lazım. Milimetrik bir hata bile işlem bittikten sonra balansa neden oluyor. Bunun için ben bir mıknatıs kullandım. Çünkü bu şaftı yerine yerleştirdiğinizde şu aradaki boşluğu bilmeniz lazım. Şöyle bir mıknatıs. Bu alt kısmı zaten demir. Dolayısıyla mıknatıs tutuyor bunu. Bunu altına yerleştirdiğimde yükseklik bu kadar. Yani ölçü olarak elinizde hem metre olacak hem mezure. 1 santim 9 milimetre. 2 milimetreye kadar kurtarır. 1.8'e kadar kurtarır. Yani artı eksi 1 milimetre oynayabilir. Şu ortayı bulmanız problem asıl. Tam ortayı. Bunun için de şöyle bir yöntem uyguladım. Mesela tam ortayı bulamadınız. Mezre burada devreye giriyor. Şu vidanın tam ortasını hesaplamaya çalıştım. 19.7. Buradan ölçtük. Yani ne olacak? Bu biraz bu tarafa gelecek. Çünkü çok fazla. 19. Buradan ölçtüm. 19. Yani deliğin tam ortasını 19'a getirdim. Buradan tekrar bakıyorum. Böyle ayarlaya yaptık. Bazı kazanların boyutu büyük olabilir. Mantık şu. Burayla şu kısmın mesafesini hepsinde aynı rakama getirmeniz lazım. Sonrasında bunun tam orta kısmını kalemle işaretledim. Şu şekilde bir çiviyle ufak bir vurma da yapabilirsiniz. Nokta. Boya sıktım ben. Çıkıyor zaten boyası. Ortayı elde ettik. Ve etrafını kalemle çizerek yerini belirledim. Mil mesafesini belirlemenize gerek yok. Zaten söyledik size. Ancak belirlemek istiyorsanız farklı olabilir makineniz. İçten bu mili yerleştirdiğinizde rulmanlı vesaire takacaksınız. Bunun şu kanatların sürtmemesi lazım kazana. Ve bu mil kısmının arka taraftan çıkıyor olması lazım. İşlem tamamlandıktan sonra vida deliklerini oluşturduk saplamalar için. Vidalama kısımlar bozulmuştu. Tekrar açıldı. Şu 3 parça kaynak yapıldı. Buradan bir parça kaynak yukarı doğru. Sonra düz bir paslanmaz çelik tekrar kaynatıldı. Bu kısım komple paslanmaz çelik. Buraları poliüretan içerikli silikonla kapattık. Sertleşti. Neden? Şu mil kısmı demir. Dolayısıyla paslanır. Bunu engellemek için böyle bir şey denedim. Deniyorum daha doğrusu. Sonuçlarını göreceğiz. Kaynak işlemi bittikten sonra biraz kasma oldu maalesef. Sebebi de metal soğuyunca büzüşüyor. Dolayısıyla tam 1 milimetrik ayar yapamıyorsunuz. Şurası 18.6, 8.8. Yani 18.7 olduğunda tam yerine oturmuş oluyor. Bizimkinde de ufak bir balans var ama önemsiz. Çok ufak. Çünkü daha iyisi olmaz. Fabrikadan yapılır. Onu da şunun altına bir tane somun koyarak düzeltmeye çalışacağım. Enini söyleyelim. Enini söylemedik. Bu çok önemli değil. 4 santim. 4 olur. İdeal yani. Metal kalınlığını ben 11 milimetre seçtim. Yalnız yanlış yapmışız. 6, 7, 8, 9 milimetre aralığı daha iyi kurtarır. 9'dan sonrası gereksiz kalın oluyor. İşlemenizi de zorlaştırıyor. Bunlara çelik kaynağı atılıyor. Diğer kaynak hem tutmaz hem de paslanmaya yol açar. O yüzden kalınlığı çok fazla olmasın. Eski makinelerdeki şafta göre bir kalınlık ayarladım. Biraz fazla olmuş. Bu kısmın yeri de önemli. Tamirat esnasında yukarı kalkabilir. Aşağıya oturuyor olması lazım. Ondan sonra topluyorsunuz arkadaşlar. Biz de toplayıp çalıştıracağız. Videodan siz de göreceksiniz. Şimdi çalıştıracağız. Bakalım şaftımız nasıl olmuş. Şaftımız kaymış mı? Spider da diyebiliriz. Aslında Spider olarak geçiyor. Miele şaftını, Spider'ını yapan ilk insanım.
Bu ses gider pompa motorundan geliyor. Su aldırmadığım için motor biraz ses yapabilir. Şu an 1600 devre doğru çıkıyor. Hızlanacak. Bu arada canınız sıkılmasın. Videolarım sonunda artık bana YouTube'dan gelen saçma yorumlardan, başka platformlardan gelen saçma sorulardan bahsedeceğim. Neden saçma olduklarını, neden ruhumu emdiklerini de izah etmeye çalışacağım. Mesela benim en çok izlenen buzdolabı videom var. Çok kişi teşekkür etmiş, Allah razı olsun yazmış. Altına ilk defa birisi şöyle bir yorum yazmış. Hiç ne kadar süre bekleyeceği söylenmemiş. Ne yanacak da basmaya bırakacağız mesela. Bize çözüm olmadı. Yani o işaret sönünce çözüm oluyor. Ben de yazmışım buna. Videoda her şey açık ve net. Herkes teşekkür etti. Bu şekilde yorum yazan ilk kişisiniz. Videoda kusur aramak başka boyut olmalı. Tebrikler. Yani benim YouTube kanalımın her yerinde bana ulaşma linkleri mevcut. Bir sürü. Bakmıyor. Videoyu da izlemiyor zaten. Ustam size nasıl ulaşabilirim? Ulaşamazsın arkadaş bana. Ulaşmak isteyen ulaşır. Sen ulaşamazsın. Bu gene çok yükselilecek bir yorum değil. Mesela yalama ne oksit yapmıştı, ark yapmıştı, cahil. Aynen bu ifade. Ben zaten videoda yalama demiyorum. Buna verdiğim cevap, kulaklarınızda bir sorun var sanırım. Bir KBB uzmanıyla görüşmenizi öneririm. Yalan olmuş diyorum. Ama yine de siz bilirsiniz. Bana cahil diyorsunuz ancak yazınızda çok fazla imla hatası var. Noktalar muhteşem. Bir tanesi yazmış, çalamadınız ya haramdan zarar ettiniz. Ya ben senin var ya aklını, beynini, ben esnaf değilim. Size faydalı olmak için tamir videolar çekiyorum. Hepsi sizin evinize gelen tamirciden daha özenli çekilmiş videolar. Ben neyin haramını alacağım? Esnaflık yapardım, öperdim hepinizi. Yapmıyorum, video çekiyorum, adamın yazdığına bak. Çalamadınız ya haramdan zarar ettiniz. Neyden çalmışım? Mesela bir cihazı gömmüştüm. Altına yazmış birisi. O cihaz kas çalıştırır. Senin gibi cahiller anlamaz. Yatalak olursun. O cihazı kullanmak zorunda kalırsın. Adam bana beddua ediyor. Allah Allah. Ulan hıyar asıl bilmeyen sensin. Yani bu adama diyecek hiçbir şeyim yok. Adam yani tipine baksanız adam dersiniz. Vay emekli dayı. Bunun ismini vereceğim. Uzmanının elinde harikalar yaratabilecek bir cihaz. Bilmeyen elinde haha elektrik veriyor. İşte der cehalet böyle bir şey. Arkadaş akupunktur cihazın üzerinde universal yazıyor. Yani İngilizce olarak universal yazıyor. Merdiven altı ve cihaz satışı yok. Neden? Ya Sağlık Bakanlığı buna izin vermez ki arkadaşım. Niye versin? Cihaz bomba çünkü. Ne zarar vereceğini bilmiyorsun. Ama savunuyor çünkü almış. Çünkü ben videoyu keri silkeleme odaklı cihaz diye çektim. Saçmalama embesil, o ürünün 3 modelini almıştı rahmetlik babam. Ne diyeyim abi, ne diyeyim, vallahi cevap vermek istemiyorum. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Easy mi? Easy tabii ki de. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.